Bava, u nga ni byeli leswaku ku cinca ku koho mugangeni wa n'wina. A ku na ku cinca nchumu. Okay, muganga wa n'wina u na mazona mangani? Zona na zona li na swikolo swingani? U kuma swa ka zoneni la wehe nkarhi wun'wanyani ka muganga wo karhi muganga wo karhi u va na xikolo xin'we ntsena. Ka tiko hinkwaro ku na xikolo xin'we, kuma swa ka a muganga lowu u na mazona 5 kumbe 6 7 mara u na xikolo xin'we ra swimbirhi. So okay, xitshungu hinkwaxo lexiya xi ta xa tlimbana ka xikolo xin'we. U kuma ku xitarati xa n'we a xi na magezi lomo loko mi famba futhi mugangeni. Futhi a ku na xikonteri xitaratini mi famba ka grebula. A mu na mati ya mpopi mi tirhisa swihlovo nkarhi wun'wanyana. Mara u ta vula leswaku se hi cincile. A ku na ti-branch futhi ta tibanku a tikweni. Swa ha lava u khwela movha ya doropeni u ta ya dirowa mali. I ntiyiso leyo. A xikolo loko se u lava u funda xikolo sekundari swi lava ku cinca va ku endla va ku nyika transference u ya kun'wanyana u ya funda kona. Mara ku cincile ndhawini ya n'wina. A ku na universidad swi lava u khwela timovha u famba matiko hi ku u lava ka ha funda xikolo. Mara ku cincile mugangeni wa n'wina. Kanjhani? I swilo swi nga ni swa mfumo. U kuma swa ka mati ma nga koho ya mpopi mugangeni a ma endliwanga hi mfumo, ma endliwe hi munhu a ngo va na mali a tibyela swa ku a wu ri ni pfuna vanhu va ka hina mugangeni. Li cincile tiko hi ndlela leyo mara li cinciwanga hi mfumo. Se u nga themendheli mfumo ku u cincile ndhawini ya hina ku ve a swilo swa mfumo leswi swi nga endleka lomuya. A mugangeni ku na swivondla leswi swi ngo va na mali. Nkarhi wun'wani hi swo swi twela ka ndhawu ya ka so swi cinca ndhawu ya ka so leswaku no a wu ri hi twela ndhawu ya ka hina hi ku a ndhawu ya ka hina a yi pheli se i lava ku phelisiwa hi hina. A mfumo. A ku na tikhireche vatsongwani sweswi a va ha yi swikolinya sweswi ku a ku na tikhireche. Vo tekela u kula dzambuzambu sa ya xikolweni. Ene swikolo leswi a vo enela futhi that's why vana va hina hi ku tala va ha ta qhuveka va baleka va tshika swikolo va ya Maputo kumbe va ta haleni Joni. Hi mhaka ka ha ku na swikolo va famba va blame-iwa va ku vana a va fundi hi mhaka ku va ya livaleni, a va fundi hi ku swi te karhi. Ha mhaka livala loko vo hinkwavo va lava ku nghena xikolo hinkwavo va nga tlimbana ka xikolo xin'we a sinkwa mazona ma nga koho mugangeni va nga nghena ka xikolo xa yi 1. U kuma swa ka muganga wun'we u na more than 1 million ya vanhu mara va ta funda ka xikolo xin'we.